ngasi phairengi taraga tareni panba tang ahum tha ani lisingani kunga taruk ing leba pukpon mit asigoi rashifal miyam da paudam jari anmune lakhot saba mes rashigi fal nasak narin chakhot pa phaba ahen ba thabakta sen thada ba yaba amadi miyamna hanagum sanbi ba numitni pau nungai ba tajagani lecha pakhang yone nungsibana sale thoni polam lei angouba bris rashigi fal imung manung wa tanaba amadi thona phudokna thau pangba thoina kana jagani adubu maruma pangna di nathak thongbada lana pauthok pigani lecha pakhang yoina ningma mapa saroi thoni polam leichini angangba mithun rashigi phal haksang khingba poram khangba thabak pangba marup mapang singna ikai khumnabi balai yengnabadagi I tana tathiba yabadagi di sikshillu lecha pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam leichini angangba karkara sigful khangba kanbada natana thijinba tandaba loksing shawba migi natana atopa miwa lawdabana mangba yabadagi kanjaba numini lecha pakhangi oina matam hon kibana phagani thoni polam leinapu kismis singara sigful parake loksing shawba ningba dumak pangbana thoina kanaba amadi mikok thongba numini irang tawrabadi nuaina daba yai lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angouba seng kanya rashigi phal haksang nungaiba watba khuraki ina lai saba sok panba yabadagi siksin gadaba numini akhanga hitanadrabadi sopkani lecha pakhangi oina yakai yengna chatlu thongni polam leichini angangba tulara sigi phal sendong tanbadi mikok thonggani ningba mapa sagani yenaram su koksagani wanom thonom su mai pakani singnaba thaduklo lecha pakhangi oina puning penjagani thoni polam lei higo brisik rasigi phal lai guruna sanbigani miyamna afaba mafamda thambigani makhoigi marum thupna thau pangba kana jagani sakhang daba loinarabadi pharoi lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei higo dhanu rashigi phal nakanthi phudokpa asawba uthokpa amadi wanom thaunombana nachak naran mangbada natana mipaiba dum pokani matam hawon kho lecha pakhangi oina laibak leite thoni polam lei chini angangba makarasigi phal yenaba amadi aksang nungaitabadi pharani thiba humba tandabana yamna kana hangani asawba amadi sinkanbadi maithinabagi maramni lecha pakhangi oina wa ngangdabana phagani thoni polam lei asangba kismis kumbarasigi phal singnaganu soidana ningba thungani loksing afaba tansinba ngamjagani puthokhiba lan phangba yai yenabagi thabaktadi yaurunu lecha pakhangi oina laibak yamna phai thoni polam lei higo aroibone lokhotchaba minara sigi phal misang hengatba miyamna tengbang biba yengnababu ningan nadabana manghanba afabana henba numini mitopta thajaba hek thamlaba manglani lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo thoni polam singasi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani mata asida lojare mayamda pijaba ngasi oiba rashifal punaupu amuka hana rajen khumuksamna